Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pa kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Emmanuel Ministry in nan kut kan in tlaih hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan hmuhmi Pathian vel le daihnak cu nan dihlak cungah a thar in tlung ko seh. Zahan zan ah kan zohmi zeidah a si tiah cun thawngṭha hi zeidah a si i zei ruangah dah thawngṭha hi a biapit i thawngṭha hi khoikan dah a rat ti kha kan zohmi si. Kan chimmi cu thawngṭha kan ti lengmangmi cu minung nih kan tuahmi, minung nih kan phuahcopmi, minung nih kan sersiam chommi si loin thawngṭha kan timi cu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thawngin Calvary vailamtahnak cungah a kan tuahpiakmi, a kan limpiakmi thawngṭha a si. Cucu mi kha thawngṭha a si kan timi cu si. Cu hnu ah kan chim ṭhanmi cu thawngṭha cu Pathian sinin a rami a si caah Pathian ta a si. Minung ta a si lo caah minung nih kanmah duh paoh in merh ding le sersiam chom ding le pehtonh chom ding a si lo ti kha kan chim ṭhanmi cu si. Cu hnu ah kan chim ṭhanmi cu thawngṭha kan timi cu Pathian ta a si. Cu lawng hmanh si loin Pathian kong a si. A hramthawk in a dongh tiang Pathian kong, Pathian rianṭuannak, Pathian sining a si caah thawngṭha kan timi kan i fian khawh nakhnga ding caah a pakhatnak bik ah kan fian hmasat a haumi cu ahodah Pathian a si ti kha si. Ahodah Pathian a si ti kan zoh lawng hmanh si loin zahan ah kan zohmi cu Pathian hngalhnak zeitluk in dah a biapi timi zong kha kan zohmi si. Pathian hngalhnak cu khamh kan fian khawh nakhnga ding caah a biapi i thawngṭha kan fian khawh nakhnga ding ca zongah a biapi. Cu lawng hmanh si loin Khrihfa mi hna zum Khrihfa mi zumtu a simi hna nifatin te kan nunnak zongah Pathian hngalhnak in kan ṭhen ding a herh timi kha zahan ah kan chimmi cu si. Cu hnu ah Pathian sinak kan zoh i kan chimmi cu Pathian cu dawtnak a si kan ti. Johan kuat khat a ngan pali hme pariatnak zawn ah kan hmuh i Pathian cu dawtnak a si. Dawtnak kan timi cu mah le mah i pek a si ti kha kan chim i Pathian nih a kan dawtnak zeitindah a langhter kan ti ahcun vailamtahnak cung i misual kan misual kan caah a nunnak ai peknak in kan a kan dawtnak a langhter ti kha kan chimmi si. Pathian cu dawtnak a si. Minung a kan dawt tikah a kan dawtnak hi minung kanmah cungah ai hngatmi si lo i kan din kan fel le kan ṭhat ruangah Pathian nih a kan dawt si loin dawtnak Pathian amah hrimhrim hi dawtnak Pathian a si caah a kan dawtmi a si i a kan dawtnak cu minung cungah i hngat loin amah Pathian cung lila ah khan ai hngatmi a si i cu Pathian cu ai thleng bal lomi Pathian a si, limit a ngei lomi, a ṭhawngmi Pathian a si bantukin a kan dawtnak zong zeitik hmanh ai thleng bal lo, a kan dawtnak zong a ṭhawngmi si, ri a ngei lomi a si ti kha zahan ah kan chimmi cu si. Pahnihnak ah kan chim ṭhanmi cu Pathian cu a thiangmi a si ti kha kan chimmi si. Isaiah ngan paruk chungah kan hmuh bantukin vancung mithiang hna nih Pathian cu a thiang, a thiang, a thiang, ralkap bu Bawipa cu a thiang tiah an thangṭhatnak, an conglawmhnak kha kan hmuh. Pathian a thiang ti sullam cu Pathian cu a dang tein a ummi tinak a si. Ai ṭhenmi tinak a si. Israel miphun tuanbia kan zohnak in tahchunhnak kan lak. Cu lawng hmanh si loin Eve le Adam Eden dum chung i Pathian le Adam le Eve an sual ruangah Pathian he na pehtlaihnak a cat. Cu a cahnak cu Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si i Eve le Adam an sual ruangah a thianghlimmi Pathian in an ṭhen. Cucaah cun nihin ni ah kannih minung zong kan sualnak ruangah Pathian he ai ṭhenmi kan si. A thurhnawmmi misual le a thianghlimmi Pathian umṭi khawh a si lo i a thianghlim tukmi Pathian umnak, a thianghlim tukmi Pathian he kan umṭi khawh ṭhan nakhnga ding caah cun Pathian umnak hmun thiang kan phak khawh ṭhan nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih dinnak, Jesuh Khrih thiannak kha kan herh i Jesuh Khrih dinnak le thiannak cu zumhnak thawngin kan hmuhmi a si ti kha zahan ah kan chimmi cu si. Kan chim ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian cu a ding ti kha kan chimmi si. Salm a hleikhatnak kan zoh, Salm 130 kualnak zongah kan zoh. Pathian cu a dingmi si i a nawlbia zong a ding a ti. Cu lawng hmanh si rih loin. Pathian cu a dingmi biaceihtu a si i misual kha sual a phawt hna kan ti. Pathian dinnak he pehtlai in philosophy tampi a herhmi a um i khuaruahnak in tuaktan a hau. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun Pathian a din ahcun kan sualnak a kan ngaithiam kho lo. A dinnak in bia kan ceih lai i kan kan i tlak ning tein dantatnak a kan pek lai. Pathian hmaiah nangmah le keimah nih ṭhatnak samfatia hmanh kan tuah khawhmi um lo i Jesuh Khrih i tel loin Jesuh Khrih tel loin nangmah le keimah kan nunnak ah a tangmi cu Pathian biaceihnak, dantatnak le chiatserhnak lawng a si. Khati kan ti tikah ziah mah cucun si khawh? Zeiruangah dah Pathian nih kan sualnak a ngaihthiam khawh lo? Pathian cu dawtnak a si ne lo maw kan ti men lai. Pathian cu dawtnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak a si ruangah a dinnak kha hnulei chit in a dawtnak he lawng a kan ngaithiam kho lo. Hmunkhat te ah a dawtnak, a dinnak le a thiannak kha rian an ṭuanṭi a hau. Hi hna pathum lawng hmanh si loin Pathian a sinak, a nature le a sining, a character kha ai tlak tein rian an ṭuanṭi zungzal. Ai dawh tuk in dawh tuk in vailamtahnak cungah hin Pathian a dinnak le a thiannak le a dawtnak kha kan hmuh khawh. Zeitindah a si kan ti si ahcun tihin a si. A luancia kum 2000 ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu van sunparnak kaltak in vawlei ah a rung ṭum. Judea ram Bethlehem khua a chuak i ngaknu thiang Mary nih a hrin. Kum 30 fai hrawng vawlei i khuasak hnu ah vawlei kan sualnak via vawlei mi hna kan sualnak cu vailamtahnak cungah ai phurh i kan sualnak ruangah kanmah kan sualnak pakhat hmanh a ngei lo a ti Cathiang nih. Sihmanhsehlaw sualnak a ngei lomi vailamtahnak cung i a thihnak a ruang cu kan sualnak ai hrawm, kan sualnak kha a lak i kan sualnak ruangah Pathian dantatnak, Pathian biaceihnak le Pathian chiatserhnak nangmah le keimah aiawh ah a intuarnak kha kan hmuh. Cuticun Pathian nih a kan dawtnak le a dinnak cu a langhter. Pathian a din, a dinnak in kan sualnak bia kan ceih i dan a tat. Cucu vailamtahnak cung i Jesuh Khrih a thihnak ah khan kan hmuh khawh. Pathian cu dawtnak a si i cu a kan dawtnak cu Jesuh Khrih vailamtahnak cung i amah le mah kan sualnak i ai peknak kha kan hmuh khawh. Pathian cu sual a thianghlim tukmi Pathian a si i sualnak a huatnak, sualnak he umṭi khawh lonak cu vailamtahnak cungah khan kan hmuh khawh ṭhan. Cucu zahan ah, zahan zan ah kan chimmi si. Tuzan ah a zan hnihnak ah chim ṭhan ka duhmi cu minung hi zei, zei ruang ah dah Pathian nih a kan ser? Minung hi zei bantuk dah kan si i Pathian hmai ah nangmah le keimah kan dirhmun hi zeidah a lawh ti hi chim ka duhmi si. Cucaah cun Cathiang chungah kan rel colh ko lai. Cathiang kan rel colh lai i Rom a ngan pathum a hme 23 kha kan zoh dingmi si la. Cathiang kan rel lai. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko a ti. Thil pahnih kan hmuh. Pakhatnak ah vawleicung mi vialte kan sual dih a ti. Pakhat pahnihnak cu Pathian sunparnak kan bau dih a ti. Pahnih tein kan zoh la. Pakhatnak ah sualnak kong a chim caah sualnak kan zoh hmasa lai. Vawleicung mi vialte kan sual dih a ti. Hika zawn ah kan hmuhmi sualnak timi biafang nih a langhter duhnak cu zeidah a si kan ti si ahcun tinhmi nganh tinak a si. To miss the mark tinak a si. Cu si lo si le tinhmi phak lo tinak a si. Tihin kan chim ṭhan lai. Pathian nih minung a kan ser tikah tinhmi ngei tein Bawipa nih a kan sermi kan si. Minung hmanh nih thil kan ser tikah tinhmi ngei in kan ser. Motor kan ser tikah tinhmi ngei in kan ser. Phone kan ser tik zongah tinhmi ngei tein kan ser. Cu ve bantukin Pathian zong nih minung a kan ser tikah hin tinhmi ngei tein a kan ser ve. Sihmanhsehlaw kan sual ruangah cu Pathian a kan tinhpiakmi cu kan ngenh dih a ti Cathiang nih. Cu Pathian nih a kan tinhpiakmi cu ahohmanh nih kan phan lo ee a ti. Cu he pehtlai in Isaiah nih a chimmi cu ka van rel lai. Isaiah 64 a hme paruknak zawn ah kan hmuhmi cu kan dihlak in misual kan si. Kan thil ṭha tuahmi a ṭha bik kan timi hmanh hi puanchia fihnung an si. Kan sualnak ruangah cun hnahchawl thli nih a choihmi bantuk khi kan si e a ti. Kan dihlak in misual kan si. Kan tuahmi thil ṭha hmanh hi Pathian caah cun puanchia tlek fihnung bantuk a si e a ti. Cu bantuk in sualnak nih sualnak nih sualnak ai nehmi, sualnak lakah karhlangmi, sualnak lakah a ṭhu dirmi kan si. Pathian a kan tinhpiakmi a nganhmi, Pathian a kan tinhpiakmi he a pialmi kan si. Isaiah ṭhiamṭhiam nih a chimmi cu kannih cu a tlaumi tuu bantuk kan si e a ti. A tlaumi tuu bantuk in a kan tahchunh. Tuu nih a ngeitu pa in a ngeitu pa sinin a pial, a tlau, kirnak hmun a thei ti lo, a duhnak poah ah a kal a vaivuanmi tuu bantukin Cathiang nih minung hi a kan tahchunh. Cu ve bantukin minung zong hi Pathian nih amah biatu dingah, amah thangṭhattu dingah, amah daw dingah, amah hi i hawikom dingah, amah sunparnak ca i nung dingah a kan sermi kan si ko na tein sualnak ruangah kanmah duhnak paoh ah a vaivuanmi, a tlaumi le karhlangmi kan si. Pahnihnak zawn ah Pathian nih a chim ṭhanmi cu Pathian sunparnak kha kan bau dih a ti. Mi zawn te hi tlawmpal te van chim ṭhan ta ka duh. Pathian nih thil a ser tikah amah Pathian lei kap in a tlamtlin lonak a um ruangah a sermi si lo. Pathian hi a lung a len ruangah, a umhar ruangah, cu si lo si le amah Pathian sinak ah tlin tlamtlin lonak a ngeih ruangah minung zong a kan sermi a si lo i thil dangdang hna zong hi a sermi a si lo. Pathian sinak hrimhrim ah hin a tling lomi Pathian a si si ahcun Pathian a si kho lo. Pathian an sinak hrimhrim in a tlingmi zeizong vialte cungah nawlngeitu, zeizong vialte parzik ah a ummi Pathian an si a hau. Cu ve bantuk cun kan Baibal chungah a ummi Pathian cu a tlingmi Pathian a si. Tlamtlin lonak zeihmanh a ngei lomi, chanbaunak zeihmanh a ngei lomi Pathian a si. Herhmi zeihmanh a ngei lo, chanbaunak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah minung a kan ser ne? Pathian nih minung lawng si loin a sermi thil vialte a ser hnanak a ruang cu amah sunparnak caah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Isaiah 43 a hme pasarih. Annih cu keimah mi an si i keimah sunparnak petu dingah a ka sermi an si a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah cu Pathian sunparnak pe dingah, Pathian bia dingah, Pathian hmaiah kun in Pathian cu bawi a si tiah upat hmaizahnak le thangṭhatnak ai tlak tluk in pe dingah Bawipa nih a kan sermi kan si. Korin kuat khat a ngan pahra me 31 nak zong a chim ṭhanmi cu Paul nih zindate Korin khuami hna kha nan ei ah siseh, nan din ah siseh, zei bantuk thil nan tuah hmanh ah Pathian sunparnak caah va tuah u a ti. Pathian sunparnak caah sermi kan si. Pathian sunparnak caah nung dingmi kan si. Sihmanhsehlaw zeitindah cang, zeidah cang? Sualnak ruangah Pathian sunparnak cu kan bau dih ee tiah Cathiang nih a ti. Hi ruangah hin zeidah a cang kan ti si ahcun Pathian he kan i ṭhen. Sualnak ruangah Pathian a kan tinhpiakmi kan nganh dih. Pathian sunparnak kan bau dih. A tlaumi tuu bantukin a ping le pang ah kan kal dih. Pathian sinin a tlaumi kan si. Pathian he ai ṭhenmi kan si. Pathian he kan i pehtlaihnak a cat ti kha van chim ka duh. Efesa ngan pahnih a hme pakhat pahnihnak zawn ah a chimmi cu hlan ah cun nawl nan ngaih lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi. Cu lio ah cun vawlei cung phunglam ṭhalo kha nan rak zul. Van le vawlei kar i a ummi thlarau ṭhawnnak uktu nawl kha nan rak zul. Cu thlarau nih cun Pathian nawl a ngai lomi kha atu cu a uk hna. A ngaingai ti ahcun kan dihlak hin anmah bantuk cu kan rak si i kan i chuahkehpimi kan pumsa duhnak zulh khan khua kan rak sa i kan pum le kan lungthin duhnak he aa tlakmi paoh kha kan rak tuah. Midang cio bantukin kannih zong Pathian thinhunnak a ing ding kan rak si ee a ti. Paul nih hika zawn ah a chimmi cu a hrin ṭhan rih lomi hna an nun a chimmi si. Pathian he ai ṭhenmi hna an nun a chimmi si. Kan sualnak ruang le Pathian sunparnak kan bau ruangah kan dihlak tein Pathian biaceihnak, Pathian thinhunnak, Pathian chiatserhnak ing dingah ai tlakmi kan si ee ti kha. Cathiang nih fiang tein atu nai ka van relmi chungah a chimmi si. Efesa ngan pahnih a hme pathumnak zawn ah Mirang nih zeitindah ti ti si ahcun among whom we all once lived in the passion of our flesh, carrying out the desires of the body and the mind, and were by nature children of wrath, like the rest of mankind ate. Zeitin dah ti? By nature children of wrath ate. Kha kan nature sinak hrimhrim in minung hi vawlei kan rak chuah tikah kan nature kan kokek sinak hrimhrim in misual cia kan si. Sualnak he a rak chuak ṭimi kan si. Sualnak he ai ciahmi, sualnak nih ṭemṭawnmi, sualnak nih khuhmi, sualnak nih tuammi minung kan si. Cucaah cun dawkaw zei bantuk minung hmanh makha tuah, makha tuah hlah timi nak tinak in a ṭha khomi kan um lonak cu si cu. Mi zeihmanh sual tuah cawnpiak kan herh lonak a si. Mi zei bantuk minung hmanh a chuahka ah sualnak cawnpiak a hau lo. Kan chuahka tein hohmanh cawnpiak hau loin sual tuah kan thiamnak a ruang cu kan i chuahkehpimi kan kokek kan nature a si ruangah a si. Cucaah cun theologian pawl nih an chimmi cu we are not sinner because we sin. We sin because we are sinner a ti. Sualnak kan tuah ruangah misual kan si lo. Misual kan si ruang tu ah sualnak kan tuah. Kan holh ṭhan lai mah kha biapi tukmi si. Misual kan si ruangah sualnak eh, sualnak kan tuah ruangah misual kan si lo. Misual kan si ruang tu ah sualnak kan tuah. Cucaah cun khakha tuah, mah te khan tuah hlah, kha te khan ṭhu, mah te khan um ti kan i chimhnak in minung hi a ṭha khomi kan si lo. Cucaah cun thawhṭhannak kan herhnak cu si. Kan thih a hau. Jesuh Khrih vailam cungah thah kan hau. Thah i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah thawhter kan hau i zeizong vialte hi a thar in ser ṭhan dihmi kan si a hau i Khrihfa kan si ahcun thawhter ṭhanmi kan si taktak. Galati dal hnih relnak pahnihnak zawn ah Paul nih chim bantukin Jesuh Khrih vailam cungah thahmi kan si i Roma ngan paruknak zawn ah kan hmuh bantukin Jesuh Khrih he a thawhṭhannak ah thawhter ṭhanmi kan si i Korin kuat nih ngan panga hme hlei sarihnak zawn ah chim bantukin new creation timi zeizong vialte a thar in ser ṭhanmi kan si ti hi nan sinah van langhter ka duhmi si. Cucaah cun atu ka van chimmi kha cu Khrihfa kong ka van chim i Khrihfa kan si lo ahcun nihin ah Jesuh Khrih a ngeimi kan si lo si ahcun sualnak ruangah Pathian he ai ṭhenmi, Pathian thinhunnak, Pathian dantatnak chiatserhnak ingtuar ding kan si ti hi nan sinah van nolh ṭhan ka duh. John MacArthur timi California ah Grace Community Church timi Khrihfabu i pastor zong a ṭuanmi, ca zong tampi ṭialmi John MacArthur nih Efesa ngan pahnih hrilhfiah a ṭialnak ah tihin minung kan sualnak kong cu a ṭial. Sualnak kan tuah ruangah misual kan si lo. Misual, misual kan si ruangah sualnak kan tuah. Sualnak kan tuah ruangah sualnak a um lo. Sualnak ah a tlu cangmi i a tlu cangmi a si ruangah a chungah ummi nih sualnak kan tuahnak a si. Chiatserhmi vawlei kha chim duhnak a si. Lih kan chim ruangah milih chim kan si lo. Milih chim kan si ruangah lih, lih kan chimmi a si. Ziar kan ngeih ruangah ziar kan ngeih ruangah ziar ngeimi kan si lo. Ziar a ngeimi kan si ruang tu ah ziar kan ngei a ti. Thil kan fir ruangah mifir kan si lo. Mifir kan si ruangah thil kan fir a ti. Mi kan thah ruangah mithattu kan si lo. Mithattu kan si ruangah lai kan nawnnak, mi kan thahnak a si a ti. Theologian minthang Wayne Grudem nih chimmi cu sualnak cu thil ṭhalo kan tuahmi, kan chimmi le kan ruahmi khi a si a ti. Kan ruahnak in zeitluk in dah minung kan hei thurhhnawmh, kan lungthin ṭih hei nunning, kan kaa in a chuakmi ṭih hei nunning. Roma ngan pathum chungah minung kan sualnak pawl nih a chim ṭhanmi tlawmpal te van zoh ṭhan usih. Khrih he Khrih a ngei lomi kan si ahcun mi hi kan nunnak a si. Atu nain John MacArthur nih van chimmi, theologian dangdang nih an chimmi, kan Bible ca nih a chimmi hi Jesuh Khrih a ngei lomi kan si ahcun kan dirhmun cu mi hi si Pathian hmai ah. Paul nih cun dah ti kan ti si ahcun Roma ngan pathum a hme pahranak zawn ah a hme pakuanak zong kan van rel ṭhan lai. A si ahcun kannih Judah mi hi ta Jentail mi hna nakin kan dirhmun a ṭha deuh hlei kun maw? Ṭha deuh nemmam hlah. Ka langhter cang bang khan Judah mi he Jentail mi he kan dihlak in sual ṭhawnnak tang i ummi kan si. Cathiang nih a dingmi ahohmanh an um lo, Pathian a hngalmi ahohmanh an um lo, Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo. Minung nih an dihlak in Pathian kha an pialtak i a ping ah an kal dih. Ṭhatnak a tuahmi ahohmanh an um lo, pakhat hmanh an um lo. An kaa cu khar lomi thlan bantuk a si. An hmur in thihnak bia, rul sivai bantuk kha cat loin a chuak. An kaa cu biachia khan a khat. Mi va tuk le va thah ahcun an khul a rang ko. An kalnak paoh ah rawhnak le nganfahnak kha an va tuah lengmang. Daihnak lam kha an hngal lo. Pathian hmaizah zong kha an hngal lo, tiah a ti bang khan a si, a ti. Mi hi misual kan dirhmun a si. Pathian vel um hlah sehlaw vawlei hi hi bantuk dirhmun ah vawlei cungah minung hi kan um kan ṭhu dir lai. Nihin ni ah lai kan nawn lonak, nihin ni ah Pathian kan thangṭhat rih khawhnak, nihin ni ah mission rian kan ṭuan rih khawhnak cu Pathian vel thawng a si, Pathian dawtnak thawng a si. Cucaah cun vawleicung mi vialte hi kan sual dih, ai rawkral dih cikcek mi kan si. Pathian sunparnak, Pathian he ai ṭhenmi, Pathian thinhun dantat chiatserhnak ingtuar dingah ai tlakmi kan si ti hi nan sinah van chim ka duh ṭhan. Jeremiah ngan 17 a hme pakuanak zawn ah a chimmi cu lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik. Aho nih dah minung lungthin cu a hngalh khawh lai a ti. Matthai 15 a hme pakuanak zawn ah Jesuh chimmi cu zeicahtiah lai a nawntertu, nulepa sualnak a tuahtertu, thil ṭhalo dangdang a tuahtertu, a firtertu, lih a chimtertu, mi a congoihtertu, ruahnak ṭhalo vialte hi a lung chungin a hung chuakmi a si a ti. Damh khawh ti lo tiang a zawmi lungthin, lungthin nih a langhtermi cu minung kan zeizong kan sinak dihlak kha si. Lungthin kan i thlen si ahcun kan zeizong vialte kan i thleng tinak a si. The very center of our human being tinak si mu Mirang holh kan chim si ahcun. Cucaah kan sinak dihlak he ai rawkmi kan si sualnak ruangah kan khuaruahnak ai rawk, kan lungthin put ai rawk, cuti cun kan nunning kan ziaza vialte zong hi ai rawkmi, fih a nungmi, a thurhnawm thiang lomi lawngte an si. Lai a kan nawnnak hi thil ṭhalo kan tuahmi vialte zong kan sualnak a si ruangah a si ti kha van chim ka duh. Rom a ngan panga a hme 12nak zawn ah Cathiang nih a chimmi cu sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i cu sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna a ti. Salm 130 a hme pathumnak zawn ka van rel ṭhan lai. Ka sualnak kha cazin chungah na ka khumhpiak ahcun ahodah sualphawt cun a luat khomi a um lai a ti. Salm 51nak a hme pali in panga tiang ka van rel ṭhan lai. Ka sualnak cu nangmah cungah, nangmah cung hrimhrim ah a si i a ṭha lo ah na ruahmi kha ka tuah hna. Cucaah bia na ka ceih tikah na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko. Sual cia in hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang a ti. David nih mi nupi a sualpi hnu ah Pathian sinah sualphuannak in thla a camnak a si. Ai fian tukmi cu Bawipa sual cia in pei hrin ka rak si hi ka nu pachung i ka rak um ah khan misual ka si cang ee a ti. Cucaah cun dawtmi u le nau hawikom dawt hna tuzan nan sinah langhter ka duhmi cu mi hi si. Vawleicung mi vialte kan sual dih. Sual cian hrin kan si. Kan nu le pachung kan rak um ah khan misual kan si cang. Sualnak kan tuah ruangah misual kan si lo. Misual kan si ruang tu ah kan kokek kan nature sinak in misual kan si ruang tu ah sualnak hi kan tuah khawh kan tuahmi a si. Cucaah cun makha tuah makha tuah hlah tinak sawsawh menmen in minung hi a ṭha ai remhmi kan um kho lo. Pathian tin ti zong zoh ko usih law a fiang tukmi cu minung hi kan ei remh kho phun si usih law. thil ṭha tuahnak in Pathian sinah a phan khomi phun si u sih law nawlbia kan zulhnak in Pathian he ai rem khomi vancung khua a kai khomi phun si u sih law Jesuh Khrih vawlei ah rat hau lo. Jesuh Khrih kan herh lo. Cu ve bantuk in hin ni caan zongah na nunnak ah nangmah tein nawlbia na zulhnak in na din na felnak in na nun a thianhlimnak in thil ṭha na tuahnak thawngin vancung khua a kai khomi tiah nai ruah i Pathian he ai rem khomi tiah nai ruah a si ahcun thawngṭha na herh lo. Khrihfabu zong na herh lo. Pathian zong na herh lo i Jesuh Khrih zong na herh lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih Pathian nih a kan peknak a ruang cu misual kanmah caah a si. Kanmah tein ai khamh kho ti lomi hna caah a si. Ti zeitindah kan tahchunh ṭhan lai kan ti si ahcun mi pakhat ti chungah a tla i amah tein ai chanchuah kho ti lomi bantuk minung caah khin a si. Kannih minung zong ruat ko sih law sualnak tili ah ai ciahmi kan si. Kanmah tein ai chanchuah khomi hmanh kan um lo. Kanmah tein sualnak tili chungin a luat khomi kan um lo. Cucaah cun dakaw Pathian nih a kan dawt tuk caah a fapa ngeihchun Jesuh Khrih hmanh zuah loin a kan pek i a fapa Jesuh Khrih thawngin kan sualnak chungin luatter kan sinak, kan sualnak tili chungin khamh kan sinak cu si. Nihin ni ah misual ka si ti nai hngalh a si ahcun Jesuh Khrih hi nangmah ca bak ah a si. Nihin ni ah zeitluk in dah misual kan si ka van langhter cang. Bible cathiang chungin ka van rel i ka relmi chungin ka van hrilhfiah i Bible thiamsang le theologian hna nih an chim ning zong in langh ka van langhter i nihin ni ah na fiang lai tiah kan ruah ka ruah. Zeitluk in dah misual na si i zeitluk in dah kan lungthin ṭih a nun fih a nun i a ṭha kho lo phun kan sinak cu na fiang cang lai tiah ka ruah. Cucaah cun zeidah kan tuah ne la ti si ah a ṭha kho phun ka si ṭung ne lo, ai remh kho phun ka si ṭung ne lo. Paul hmanh Rom a ngan pasarihnak zawn ah a awlok a chong. Ka tuah duhmi kha ka tuah lo i ka tuah duh lomi tu kha ka va tuah. Mi awlok chong ka va si dah a ti. Paul hmanh a awlok a chong. Nihin ni ah nangmah le keimah zong kan awlok a chong. Zeitindah hi ṭemṭawnnak le sualnak chung hin kan luat khawh lai? A kan luatter khotu cu minung pakhat lawnglawng a um si, a ummi si. Thilri a si lo, minung a si. Cu minung cu Jesuh Khrih a si nihin ni caan ah. Jesuh Khrih lak awk a ṭhat lonak, Jesuh Khrih ngeih lo awk a ṭhat lonak cu kanmah minung hi a ṭha kho phun ai remh kho phun kan si lo caah a si. Jesuh Khrih cu kanmah aiawh ah Pathian nih a kan pekmi si. Kanmah aiawh lawng in vailamtahnak cungah a thimi si lo. Kanmah aiawh in vawlei zongah a nungmi si. Na nun khawh lomi nunnak an nunpiak. Na thihnak ding hmanh ah nangmah aiawh ah an thihpiak. Na thawhṭhannak te dingmi ah Jesuh Khrih nih an thawh an thawhter piak ṭhan cang. Jesuh Khrih hi kan zeizong vialte si. Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si kan ti. Sualnak he ai ṭhenmi a si kan ti. Nin ni ah na sualnak van in zoh hmanh. Na chuahka nin ni tiang sualnak pazat dah na tuah? Hi na tuahmi sualnak a thurhnawm thiang lomi pi he hin Pathian umnak hmun thianghlim ah ka lut kho ko lai tiah maw na ruah? Na din na felnak le na ṭhatnak le na thil ṭha tuahmi hi Pathian hmai ah a ka phak Pathian sin a ka phakpitu an si ko lai tiah maw na ruah? Isaiah 44 nak zawn tin 64 nak zawn ah tin dah te kan tuahmi thil ṭha bik hmanh hi Pathian hmai ah puan chitlek fihnung bantuk a si. Sualnak engine na si, sualnak company na si. Nangmah hi sualnak na tonghmi hi a sual dih, na ruahmi zong a sual, na zohmi zong a sual, na kalnak zong a sual. Zeihmanh Pathian caah ṭhatnak kan tuah khawhmi um lo. Sihmanhsehlaw Pathian thiannak, Pathian hmun thianghlim he ai ṭhenmi misual cu Jesuh Khrih thiannak thawngin Pathian umnak hmun thianghlim ah kan lut kho ṭhan. Jesuh Khrih cu a tlingmi Pathian a si, a tlingmi minung a si. Zakhat ah zakhat Pathian a si i zakhat ah zakhat minung zong a si. Korin kuat hnih a ngan panga a hme 21 nak zawn ah chimmi cu Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo a ti. Sihmanhsehlaw Pathian dinnak kha kan hrawm khawh nakhnga ding caah Pathian nih kan sualnak cu a hrawmter ee a ti. Kan sualnak ai hrawmnak a ruang cu a dinnak le a thiannak kan hrawm khawh nakhnga ding caah a si. Korin kuat hnih a ngan panga hme 21nak zawn ah kan hmuh bantukin Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo a ti. Sualnak zeihmanh a ngei lomi Jesuh Khrih misual mi hna dirhmun ah vailam cung i a thihnak a ruang cu kan sualnak ai hrawm caah a si. Nangmah le keimah kan sualnak ruangah vailam cung i a thihnak a si. Ninni ah kan sualnak ai hrawmnak a ruang cu a dinnak le a thiannak kan hrawm khawh nakhnga ding caah a si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Ninni caan ah tuzaan ah kan chim bantukin vawleicung mi vialte hi a sual dihmi kan si. Pathian hmaiah ahohmanh miding, mifel, miṭha kan um lo. Pathian sunparnak a bau dihmi lawngte kan si. Efesa ngan pahnih a hme pathumnak zawn ah kan hmuh bantukin kan kokek kan nature sinak hrimhrim in Pathian thinhunnak, Pathian dantatnak a ing dingah ai tlakmi kan si. Nihin ni ah kan nature kan sinak in misual kan si. Isaiah so, uh, uh, Psalm 51 nak zawn ah kan hmuh bantukin kan nu le pachung kan rak um lio ah khan misual kan si cang i sual cian hrin kan si. Mi zei bantuk minung hmanh sual tuah hi cawnpiak kan hau lo. Cawn zong a hau lomi si. Mi zei bantuk hmanh nih cawn hau loin kan thiammi cu sual tuah hi a si. Zeicahtiah cucu kan kokek kan nature kan sinak a si. Sualnak kan tuah ruangah misual kan si lo i misual kan si ruang tu ah sualnak kan tuahnak cu a si. Cucaah kan khuaruahnak, kan lungput, kan ziaza a thurhhnawmhnak le fih a nunnak cu a si. A ṭha kho ti lomi, ai remh kho ti lomi minung nangmah le keimah a zungzal in Pathian he ai ṭhen dingmi cu Pathian nih a kan dawt tuk caah kan sualnak cu Pathian nih a lak i a Fapa Jesuh cungah a bungh i a Fapa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah kan aiawh in vailam cung i a thihnak le a temtuarnak cu si. Nithumnak i a thawhṭhannak cu si. Jesuh Khrih hi nangmah le keimah a kan aiawhtu a si. Kanmah aiawh ah vawlei ah a nungmi si. A tlingmi nunnak na nun khawh lomi an nunpiaktu Jesuh Khrih si. Na zulh khawh lomi nawlbia tling tein an zulhpiaktu Jesuh Khrih si. He live in our place. Kanmah aiawh ah Jesuh Khrih a rung nung. Kanmah dirhmun ah a rung nungmi Jesuh si. Kanmah aiawh zongah a thimi Jesuh Khrih si. Kanmah aiawh zongah a tho ṭhanmi, kan thawh ṭhan te dingmi zong a rak kan thawhpiak tar cangmi Jesuh Khrih a si ti hi tuzan nan sinah chim ka duhmi si. Tuan deuh zong ka chim cang bantukin nangmah na din na felnak na ṭhatnak na zohchung paoh cu Jesuh Khrih sinah na fuh kho lai lo. Sihmanhsehlaw tuzan ah kan chim bantukin zeitluk in dah misual kan si, kan ṭhat khawh lo le kan din kan fel khawh lo cu kanmah le kanmah kanmah le kanmah ai hngal bikmi kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih kan herh. Jesuh Khrih na herh nin ni caan ah nangmah aiawh in vailam cungah a thimi Jesuh Khrih na herh. Cu Jesuh Khrih cu na sualnak na mertak i na zulhmi lam ṭhalo in nai mer i Jesuh Khrih na fuhpanh a si ahcun zumhnak in amah i bochannak in Jesuh Khrih na fuhpanh a si ahcun na sualnak vialte ngaihthiam a si i Jesuh Khrih dinnak le thiannak kha pek na si i cu Jesuh Khrih dinnak le thiannak thawngin Pathian umnak hmun thiang ah a lut khomi na si ti hi na sinah chim ka duh. Keimah ka nunnak in tahchunhnak ka van lak a si ahcun kei cu misual ka si. Ka chungah ṭhatnak zeihmanh um lo. Keimah ka dinnak le ka felnak le ka ṭhatnak in Pathian umnak hmun thiang a phan khomi ka si lo. Ka nunnak ka zoh ah fih nung tuk. Ka nunnak ka zoh ah ka fih. A luancia ka tuanbia ka zoh ah ka fih. Sualnak lakah kar ka hlang ka ṭhu dir. Hi ka sualnak a thurhnawm tukmi fih a nungmi sualnak pi he hin a thianghlim tukmi Pathian umnak hmun thiang ka phan kho lo ti hi Pathian bia hmang in ka theih. Ka dinfelnak hi Pathian umnak hmun thiang phak khawhnak dingah a za lo ti hi ka theih. Hi ka sualnak ruangah Pathian nih bia ka ceih lai i dantatnak chiatserhnak ka ing la ti hi kai theih. Sihmanhsehlaw ka theih ṭhan rihmi cu keimah aiawh ah Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a ka pek ti zong ka theih i cu a Fapa Jesuh Khrih Keimah aiawh in a nungmi, a thimi le tho ṭhanmi Jesuh Khrih ka zumhnak le kei bochannak thawngin Jesuh Khrih dinnak thiannak cu keimah ta a si i nikhat khat ah ka thi te lai i Pathian umnak hmun ah ka lut te lai. Pathian van Pathian umnak vancung khua i ka luh tikah Pathian umnak vancung khua i ka kai tikah keimah dinnak, keimah thiannak, keimah leikap i zohnak ah zeihmanh i bochan loin Jesuh Khrih i bochannak in ka dir lai, ka dut lai ti hi nan sinah tehte ka khaan khawhmi si. Pathian nih zei ruangah dah vancung khua na rung luh? Zei ruangah dah ka umnak hmun thiang lo ah na rak luh tiah bia kan hal seh law nang teh zeitindah na leh lai? Jesuh Khrih kai bochannak le Jesuh Khrih ka zumhnak thawngin ka hmuhmi amah Jesuh Khrih dinnak le thiannak thawngin Bawipa na umnak hmun ah ka rak ra tiah maw na leh lai? Cu si lo si le Bawipa vawlei ka nunnak caan tawite chungah khan thil ṭha ka tuah, ka ding, ka fel, ka thianghlim, cucu khakha ka tuah. Hi ka tuahmi hna ruangah hin na sinah Bawipa ka rak phan tiah dah na leh lai? Khrihfa mi hna nih mah khakha an leh dingmi si lo. Khrihfa mi nih zeitik hmanh ah mah te khan an leh dingmi hna an leh dingmi zong si fawn lo. Khrihfa mi hna caah cun Jesuh Khrih hi kan zeizong te si, kan nunnak a si, kan dinnak a si, kan thiannak a si. Cucu zei kan sualnak, kan chanbaunak, kan rawhralnak le kan tlamtlin lonak kan i hngalh hnu lawnglawng ah kan fiang kho lai. Tuzan ah Pathian bia thawngin na hngalhmi na sualnak, Pathian hmai na dirhmun hi rak cohlang ko. Pathian biatak a si. Pathian biatak cu a palh kho lomi a si. Pathian bia nih a kan chimmi hi a hmaanmi a si. Kanmah tein a ṭha khomi kan si lo. Kanmah aiawh ah vawlei ah a rak rami Jesuh Khrih sin tu ah hin tli ko hna u sih. Amah tu nih kan khamh ko seh. Sualnak tali chungin kan chanhchuah ko seh, kan tlanh ko seh ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Zanzan ah kan cawnmi cu Pathian dinnak, Pathian dawtnak, Pathian thiannak le thawngṭha biatak a biapitnak kha kan zohmi si. Tuzan ah kan zoh ṭhanmi cu thaw ah zeitluk dah misual kan si i Pathian hmai ah kan dirhmun zeidah a si ti kha kan langhtermi a si i hi kan sualnak le hi kan dirhmun ruangah Jesuh Khrih hi vawleicung mi vialte nih kan herh dih ti kha kan chimmi si. Mihrut, mifim, miṭhawng, mider zei bantuk miphun kan si zongah Jesuh Khrih hi kan herhmi si. Zeizong vialte nih kan herh bikmi cu Jesuh Khrih si. Kan nunnak ah ngeih lo awk a ṭha bak lomi, tlolh awk a ṭha bak lomi cu Jesuh Khrih si i kan nunnak caan tawite chungah kan cohlan a herh bakmi, tlolh awk a ṭha bak lomi cu Jesuh Khrih a si ti kha tuzan ah kan chimmi si. Thaizan ah kan chim lai dingmi cu Jesuh Khrih nih vailam cungah zeitindah a kan tlanh? Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah zeidah a kan tuahpiak timi The Cross of Jesus Christ timi kha thaizan ah kan zoh dingmi si lai. Tuzan Pathian bia a hrawmi nan dihlak cungah Pathian thluachuah thar tlung ko seh. Thaizan ah dam tein na tong ṭhan te hna lai tiah chim ka duh. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei.